Welcome to Mobile Legends! First Blood! Killing spree! Triple kill! Maniac! Savage! Many months later. Oy, pre, nalo ka. Ay, ba, ninam, sakey bulan ka lang manaayayam, at sa ating ML, ka ni masinsa. Ay, bubo ka ni maong. Di ba ka ba? Istorbo ka ni ma, ta nadidipit a dyan ni ma, natatawa na ina ni ma, o dyan ka na ina sila, di ba ka? Hindi, huwag ba namingan? Tay! Ano tayo, Bishi? Ano yun? Barbie. O, sige. Ay, Barbie, sabi ko na. Sabi ko na, Barbie. Ay, Barbie, sabi ko na. Hi, Bishi. Hi, Bishi. Maglalaro tayo. O, sige. Ulit. Ang laro natin, Bishi. Ay, Barbie. O, sige. Sige. O, sige. Ay, Barbie, sabi ko na. Sabi ko na, Barbie. Ay, Barbie, sabi ko na. Sabi ko na, Barbie. Pre, naninom mo man ay? Oh, naninom ko, pre. Kata gusto na tang talaga. Nagkasiring ka? Ha? Pre. Pre, mas ka mo, pre. Kapoy mo, mo nabungkulan ka dyan. Diyan ka bandam ya. Porke banda yo, laslastugan yo ak. Ilabay yo dyan. Boss, pasensya ka lang, boss, ah. Lulukan ko pala, boss. Kasi lagi mo kami tampuloy, nalasog ka na, ay. Boss, ah, let's go na, boss. Run. Oh, ninendo, porke tagadya kayo, maslastog kayo, ah. Laslastogan yo, porke tagadya ni ma, maslastog kayo. Ninendo, ah. Hoy, kuya, nitawag to ka ni tatay, agka di ko nakakaluto tan akasinog. Lakad ta ningen, naniluto da ka. Lakad ta na, ano, anak ko da ka man, ni manay tatay mo, ni ma. Ba, ni na, mangirangiras ka, nani, napampalsan kami diyan, ni ma, katambay ka, ni ma, nani, baga ta, ni ma. Yun. Nakala? Ulyanan nyo tan. Ulyanan nyo tan, siya subalat si kayot. Ni, ano, bando kayo, tatay, bakatan, nakatan, nani, sa supan tanan da, bakatan. Ay, ni may kuya nga ini, katambay. Muni, talay tatay mo ni, alo, tuluot, lakatan. Gaga, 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 gaga. Wala kami la. Ay, kuya nga ini. Ikaw dyan, iman ta ka na anapan. Baw nga. Ipailo tayo, supa ka ba? But! But! Supa ka? But!